La perte de l'innocence. Joseph Guillermin a écrit « Tant de jeunes filles se font déjà gloire de ne plus rougir de rien. Pauvres fleurs qui ont laissé tomber une à une toutes les feuilles de la sainte virginité de leur âme et qui ne présentent plus au regard attristé de Dieu que le spectacle d'une tige desséchée. Il n'y a pas de plus grande perte que celle de l'innocence. La connaissance du péché embrouille notre vision de Dieu, nous enlève la foi et nous éloigne de sa ressemblance. Dieu est une belle et grande lumière sainte, une douce lueur d'amour. Les péchés que nous commettons nous privent de cette vision béatifique, selon qu'il est écrit « Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu ». Fort heureusement, le Dieu qui nous aime a préparé un chemin afin que nous retrouvions ce que nous avons perdu. Il est écrit « Nous sommes gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Par le péché, nous avons sali notre âme et l'avons rendue hideuse. Nous avons défiguré l'image de Dieu en nous. Frappons du poing notre poitrine, frappons du poing notre cuisse, car nous avons profondément péché. » En l'Évangile selon saint Luc, nous trouvons ce passage. « Voici une femme pécheresse qui se trouvait dans la ville, se tint aux pieds de Jésus. Elle pleurait, et bientôt elle lui mouilla les pieds de ses larmes, puis les essuya avec ses cheveux, les baisa. Jésus dit, ses nombreux péchés ont été pardonnés, car elle a beaucoup aimé. Et il dit à la femme, tes péchés sont pardonnés, ta foi t'a sauvée, va en paix. » Arnaud Dumouche a dit, les péchés pardonnés seront source de joie pour l'éternité. Priez avec moi. Je t'aime, Jésus, de tout mon cœur. Pardonne mon passé. Couvre-moi de ta belle image. Avec ton aide, je m'engage dans une nouvelle vie où tu me donneras la grâce de redonner à mon âme sa beauté et son innocence originelle. Amen.